Jahpui ginwang Htunghking hte Laili Laika Komiti kaw nna woi awn ai hte Jahpui kaw Manau Wang Hpaw Hpawng lamang hpe April 13 ya shani galaw ai lam na chye lu ai. Manau Wang Hpaw Hpawng akyu hpyi lamang ngut ai hpang, Pawng Hpawm, Zamjaw, Manau hta, Lawaw Lahtik, Lisu Htunghking ka hkrang ni, Pangwa Lawaw Htunghking hpung ni a htunghking ka manawt ai lam ni galaw ai rai nna, Manggam Online TV kaw nna yu ngwi sumla hkrung shadang, Zet Hkam Sin kawn tinang a htunghking hpe tsawra manu shadan na lam ya na zawn tsun ai. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လှောင်ဝေါ်ရိုးရာ ဇမ်ဂျွန်ဖွင့်ပွဲ အစီအစဉ်မှာ အနယ်နယ်အရပ်ရပ်ကနေ လူကြီးမင်းတွေ တက်ရောက်ခဲ့တယ်။ ယဉ်ကျေးမှုအဖွဲ့အစည်း အသီးသီးကနေ တက်ရောက်ပြီးတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ စည်ကားသိုက်မြိုက်စွာဖြင့် ကျင်းပနေရခြင်းပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ကမ္ဘာ့နေရာဒေသ တိုင်းနိုင်ငံအသီးသီးမှာ ရောက်ရှိသွားကြသော ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လှောင်ဝေါ်သွေးချင်းများ၊ မိမိတို့ရဲ့ ဇာတိမန်၊ မိမိတို့ရဲ့ ရိုးရာယဉ်ကျေးမှုဝတ်စုံ၊ မိမိတို့ရဲ့ စာပေကို မြှင့်တင်ပြီးတော့မှ မိမိတို့ရောက်ရှိနေတဲ့နေရာမှာ မိမိတို့ရဲ့လူမျိုးကို ချစ်ဖို့၊ မိမိတို့ရဲ့ ဘာသာစကား၊ မိမိတို့ရဲ့ စာပေကိုလည်း မြတ်နိုးဖို့ရန် တိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ Hpawng lamang hta shara shagu na myit su salang ni law law shang lawm ai hte, wu wu di di galaw la lu sai rai nna, shana aten hta mung, Lawaw yu ngwi ninghkring kaba ni hte laksan saw shaga da ai yu ngwi ninghkring ni a yu ngwi pinra lamang mung galaw ai re hte, April 12 ya shani hta gaw, Htunghking hte Laili Laika Rung Hpaw poi lamang galaw ai re hpe mung chye lu ai.